ni 34 sila khat bangin thu ngaihsutna. Ka nasem Kaleb in a namtuam khatin ngaihsunin a bitin ka nung hong zui hi. Gamlak Vakna lian 14 a neu 24. Khrist Jesu amah le amah a kingaihsut dan namin no le no zong kingaihsun un. Philippi a lian 2 a neu 5. Sepkhiatna pen na lungsim sung pan kipan hi. Sila khat suah nadingin lungsim sunglam kilaihna, lungsim puakzia kikhelna kisam hi. Pasian in na khatpeuh i sep ciangin bang sem cih sangin bang hangin sem cih hong lunglut zaw hi. Lungsim puakzia pen tangtutna sangin zong thupi zaw lai hi. Amazia kumpipa in Topa muhna ah a man sem a, ahi zongin tua pen lungsim takpi tawh hi lo ahih manin Pasian maipha tan lo hi. Sila taktakte in ngaihsutna nam nga kihel lungsim puakzia tawh Pasian na sem uh hi. Khatna, silate in amau vai sangin midangte vai ngaihsun zaw uh hi. Silate in midangte mitsuan uh a, amau kimitsuan lo uh hi. Tua pen kiniamkhiatna man hi. Kiniamkhiatna man cih pen ei le ei kiniam ngaihsutna hi lo a, ei le ei kitawm ngaihsutna hi. Tua mite amau le amau kimangngilh thei uh hi. Paul in mi na huh theih nadingun no le no sauvei khom khat kimangngilh un ci hi. Hih pen na nuntakna suplawh ding, midangte ading sepsakna ah nang le nang kimangngilh ding cihna hi. Ei aituam kitangsapnate i mitsuan nawn loh ciangin i kimkawta om kitangsapnate kiphawk kha thei pan hi. Topa Jesu pen sila lim le mel a puakna tawh amah le amah kihawm suaksak hi. Midang khat phattuam nadingin a nunung pena nang le nang na kihawm suaksak pen cik ahi hiam? Nang pen nangmah a dimtakin na hih leh sila khat na hi thei kei ding hi. Ei le ei i kimangngilh ciang bekin a kiphawk suak ding nasepte i sem thei pan hi. A dahhuai thu ah i sepkhiatna tampi tak pen ei adinga sepkhiatna bekbek hi sese hi. Mite hong pahtak nading, hong zahtak nading ahih kei leh ei aituam lungtupte a tangtun nading cihte bekin i semkhia hi. Tua pen sepkhiatna, ministry, hi lo a, kingianvatna, manipulation hi. Ei vai bekbek le i thupitzia le i nasiatzia cihte a ngaihsun thapai i hi zaw hi. Pawlkhatte in sepkhiatna pen Pasian tawh van kidekna dan, Pasian aw, kei ading tua nong sepsak ding le ken zong nang ading tua hong sem ning cih dan namin zat sawm uh hi. Sila taktakte in amau lungtupte a tangtun nadingin Pasian zat sawm lo uh a, Pasian ngimna a tangtun nadingin ama zat dingin kiphal zaw uh hi. Ei le ei kimangngilh cih cihoihna pen cihtakna dan mahin kitam neih loin citawm mahmah hi. Paul in mi a theih teng khempeuh lakah kawk theih dingin Timote bek mu hi. Sila khat bangin thu ngaihsutna cih pen thuaksa khat hi. Bang hang hiam cih leh tua in ka nuntakna sunga thubulpi ahi angsung thei, selfish, ka hihna hong to ahih man hi. Ken pen kei vai mah ka tam ngaihsut pen hi. Kiniamkhiatna cih pen a nisima kisin phatphat ding thu, ka nisim thasanna ahih pen zong tua hang mah hi. Sila khat hih theih nading hunpha ni khat sungin tamveipi ka tuak kha a, tuate in kei aituam kitangsapnate dip ding le midangte kitangsapnate dip ding cih thu nih kikalah hong tun den hi. Ei lungdeih thu i nialna pen sila suahna thu ah a laigil hi. Midangte in sila bangin hong sawl ciangin tua i dawn kikzia tawh i sila lungtang neihzah kitawikhai thei hi. Nang a niamzaw dan khatin hong kineu bawl ciangin bangci dan namin na gamta kik hiam? Lai Siangtho in mi khatpeuh in ama phattuam nadingin thuman lo tawh no hong zat leh tua pen sila nuntakna kisinna in zang un ci hi. Nihna, silate in van neipa bang hi loin van kempa bangin thu ngaihsun uh hi. Silate in van a nei pen Pasian ahih lam phawk uh hi. Lai Siangtho genna ah van kem, steward cih pen inn vai lo vai teng a van a zek dinga vaipuak a ki-ap sila hi. Egypt gama thongkia Joseph zong tua Dan nam sila hi. Potiphar in a inn vai a lo vai teng Joseph zek dingin ap hi. Thongukpa in zong thonginn vai teng ap hi. A tawpna ah Pharaoh kumpipa in gamvai khempeuh ap hi. Sila hihna le van kepna hih thu nih ah a citak dingin Pasian in hong deih ahih manin hih thu nih pen a tonkhawm ahi hi. Lai Siangtho in tua bang silate tungah a kikal thu khat bek om a, tua pen a topa uh tungah cihtak ding cih hi. Nang e leh Pasian hong apsa van le nate na bangci zek hiam? Sila taktak suah nadingin na nuntakna sungah sum le pai vai na siansak ding hong kisam ding hi. Jesu in sila kuakua in to nih na sem thei lo uh hi. Pasian na le sum na na sem thei kei ding hi ci hi. Sephuai lo hi ci loin na sem thei kei ding hi ci hi. Sep ding piang thei lo cihna hi. Sepkhiatna ading nungta cih le sum ading nungta cih pen a tupna tuak uh kikel ki hi. Nang koi teel zaw ding na hi hiam? Pasian sila khat na hih leh nang aituam nasep hun cih bang om thei lo hi. Na hun neih khempeuh Pasian a hi. Pasian in hun bit, full time, nungzuihna deih a, hun lang, part time, cihtakna deih lo hi. Sum in na nuntakna sungah Pasian mun hong tuh zawh nading thahatna a lian pen nei hi. Pasian nasepkhiatna ah sum le pai hanga a lampial mi pen thu dangdang hanga lampialte sangin tamzaw hi. Amaute in sum ka lungtup zah khat ka ngah khitte Pasian na sem ning ci uh hi. Tua pen a haivai thu hi a, a tawntungin kisik kik ding uh hi. Jesu na Topa hong hih leh sum pen na sila suak ding a, ahi zongin sum pen Topa in na neih leh ama sila na suak ding hi. Hauhna pen mawhna hi lo a, ahi zongin Pasian minthanna ading na zat kei leh tua pen mawhna hi. Pasian silate in sum le pai vai sangin Pasian na sepkhiatna mah thupisak zaw tawntung uh hi. Hih thu Lai Siangtho in kiteltakin hong gen hi. Pasian in sila khat bangin cihtakna na neih le neih loh sum tawh hong sittel hi. Tua hangin zong Topa Jesu in vantung gam thu le hell gam thu sangin sum le pai thu mah tam gen zaw hi. Aman leitung hauhna na zekna uh ah muanhuai kei le uh cin, hauhna taktak thu ah kua in no hong muang ding hiam ci hi. Nang na sum bangci zek cih thu in na nuntakna Pasian in bangzah ciang thupha hong pia thei ding cih thu kilangsak hi. Khenpi 31na sungah kumpi gam a lamto mite kingdom builder cih leh hauhna a lamto mite world builder ci-in mihing nam nih om ahih lam i gen khin hi. A nam nih un sumzon nasepna lamah kiva mahmah uh a, summet bawl siam thei mahmah uh hi. Thukhatah hauhna a lamto mite in bangzahin hau khin uh himah taleh amau adingin hauhna mah zon behbeh uh a, kumpi gam a lamto mite in ahih leh thukawi hek uh hi. Amau zong ahi theih laitengun hauhna zon behbeh uh a, ahi zongin piakkhiat dinga a zon beh ahi uh hi. Amaute in leitunga Pasian pawlpi le thupuak nasepna adingin a hauhna uh zangkhia uh hi. Saddleback pawlpi sungah CEO-te, company uliante le sumzon nasepna phual a nei mihaute sepkhopna beel pawlkhat ka nei uh a, tua mite in Pasian gam ading amau hih theih zahin a piakkhiat zawh nadingun amau hih theih zahin summet bawl uh hi. Na pawlpi siapa tawh kikumin Na pawlpi sung uhah kumpi gam a lamto mite kibelpawlna khat na patkhiat dingin kong hanthawn nuam hi. Thumna, silate in mite septeng en loin amau nasep vai bek ngaihsun uh hi. Amaute in sila dangte ahih kei leh Pasian nasem dangte tawh kitehkak lo uh a, zong siat gen loin dembawl lo uh hi. Amau pen amau sep dinga Pasian piak nasep tawh manlah khop uh hi. Pasian silate kikal khat le khat kidemna pen thu tampi tawh i etkak ciangin a haivai thu khat hong suak hi. Eite ei vekpi in khual a zinkhawm i hi hi. I lungtup pen ei minthan nading hi loin Pasian minthan nading hi. Eite nasep a nam tuamtuam hong kipia hi. Eite i melpuak zia a tuam tek dingin hong kisui hi. Paul in eite lakah khat a hoih zaw dan khat, a sia zaw dan khat in khat le khat i kitehkak kei ding hi. I nuntakna sungah a lunglut huai zaw tham nasepte i nei hi. Eite khat ciat a bulpi masa original tek i hi hi ci hi. Silate kikalah kihazatna nengno khat ading nangawn mun om lo hi. Na semin na manlah laitak mi siat gen ding hun na ngah kei hi. Siat genna a kizang hun a kici peuhmah Pasian nasep khiatna a kizang thei ding hunte hi pah hi. Martha in inn nasepna ah Mary huh lohna Topa Jesu kiangah a koh ciangin tua pen a sila lungtang a khahsuah ahi hi. Sila taktak i cihte in thu kilek kim lo khatah phunphun loin amau le amau kihehpih huaisak se lo uh a, a sem lote tungah heh se lo uh hi. Pasian muanna tawh sem suaksuak lel uh hi. I Topa sila dangte a nuntakna uh etphat, evaluate ding pen ei nasep hi lo hi. Lai Siangtho in midang khat silate na siatgen nadingin nang kua na hi hiam? Topa in ama sila lawhcing maw, lawhcing lo cih na khensat lel ding hi ci hi. Hong kisiatgenna khatpeuh dawn kikkik ding zong ei nasep hi lo hi. Tua thu na Topa van dingin koih lel in, langpanna a tuahkhak laitak kiniamkhiatna taktak a lakkhia Moses etteh inla, Nehemiah in amah a siatgennate tungah oltakin a dawn kik ziau danin nang zong hih in. Ka nasep thupi lua ahih manin tu-a ka tawpsan ding le no kiang kong hawh ding piang thei lo hi. Topa Jesu bangin na a sem na hih leh siatgenna zong a tuak dingin kilamen pah in. Leitung mite bek tham lo pawlpi sunga mi tampite nangawn in Pasian thupitsak thu theitel lo uh hi. Itna tak tawh Topa Jesu tunga kisem thu khat nungzuite in a siatgen uh hi. Mary in a neih lakah a manpha pen ahi sathau namtui a tam man mahmah nam khat hong tawi-in Topa Jesu pumtung tengah nilh uh hi. Citna lianpi tawh kisem hih nasepna pen nungzuite in mawkzatna hi ci uh a, ahi zongin Jesu in na in kimang hi ci hi. Thu teng a vatsat pen tu-a hi. Khrist ading nasepkhiatna pen mite in bangbang a ci uh zongin a mawkna hi ngei lo hi. Lina, silate in amau hihna dinmun pen Khrist sungah tawphah uh hi. Hehpihna hangin itna a ngahte ahih lam kiphawk uh ahih manin amau man neihna lakkhiat sawm se lo uh hi. Lungmuanna nei lo, insecure mite neumuh nasepte lungkim takin sangin sem uh hi. I hihna dinmun tungah lungmuanna, secure self image tawh sepkhiatna thu etsakna a hoih pente laka khat pen nungzuite khe Topa Jesu silsakna pen hi. Khe silsak cih pen tu huna lamgei-a mi khedap nawtsakna tawh sum a thalawh naupangnote tawh kizakim a, uliante sepnop loh nasep hi. Ahi zongin Jesu in amah kua hi cih kitel ahih manin mi khe a silsak ciangin tua in ama hihna dinmun kisiasak zo lo hi. Lai Siangtho in Jesu in na khempeuh ama vangliatna nuai-a Pa in a koihsak khin ahih lam le amah pen Pasian kiang pan hong pai ahih lam thei ahih manin an nekna pan dingto a, a tung silhpuan suahin mainul dialpi khat a kawngah zep hi ci hi. Sila a suak ding khat na hih leh na hihna dinmun Khrist sungah na ngak kul ding hi. A lungmuang mite bekin mi na sepsak thei uh hi. Lungmuanna nei lo mite ahih leh mi in hong bangci muh ding cih thu lunghimawh den uh hi. A thanemnate uh a kilatkhiat ding dah uh a, a kidal nadingun kiphatsakna le kineihna nuai-ah selcip uh hi. Lungmuanna na neih loh zahzah mite hong sepsak ding na ut pah dinga, amau thukimpihna na kisam semsem ding hi. Henri Nouwen in mite ading na a sem i hih theih nadingin amau tungah misi bang i hih kul a, i kimanna le i manneihna amau sehdan nam tawh i tehtoh ding kisam hi. Tua hileh a migi a thukhual i hi thei pan ding hi ci hi. Na hihna dinmun le na manneihna pen Khrist tawh na kizopna tungah na ngak ciangin midangte hong lametnate pan na suakta a, tua in amau ading a hoih penin a sepsak taktak hong suaksak ding hi. Silate in a nasep uh mi theihpih le kipsak nadingin kawmpang tungah pahtawina min a ciaptehsak ding kul sase lo uh hi. A za min uh tawh a kisap ding zong konlawh lo uh a, min liatna puanpite zong silh sawm lo uh hi. Silate in min le za ciaptehna limte kisamsa lo uh a, a manneihna uh pen a tangtut zawhna uh tawh teh ngei lo uh hi. Paul in nang le nang na kisial kha dinga, ahi zongin Topa thukimpihna bekmah thukimpihna taktak ahi hi ci hi. Tanau kizopna tawh kisai in khan khat sungah kisialh theih nading hunpha khat a nei a om leh tua pen James hi dinga, amah pen Jesu tawh nu kibang unau, half brother hi. Himah taleh James in a laikhakna sunga meltheih a kibawlna ah amah le amah Pasian le Topa Jesu Khrist silapa kici ziau hi. Jesu tawh kinai semsem lecin nang le nang na kisangkhan ding zong kisam lo semsem ding hi. Gukna, silate in Pasian nasepkhiatna pen kisawlzawh thu bang hi loin hamphatna khatin ngaihsun uh hi. Amaute in mi va huhna, mi kitangsapnate dipsakna, Pasian nasepkhiatna cihte nuamsa uh a, lungdamna tawh Topa na sem uh hi. Bang hangin lungdamna tawh sem uh ahi hiam? A hang pen amau Topa it uh hi. Ama hehpihna hangin nuamna thei, grateful uh hi. Sepsak cih pen nuntakna zatkhiat dan a sang pen ahih lam thei uh hi. Pasian in thaman pia dingin kamkhap ahih lam zong thei uh hi. Jesu in kei na hong sepsak mi peuhmah Pa in pahtawi-in thaman pia ding hi ci-in kamciam hong pia hi. Paul in zong amah in Khristian dangte na kep na donna uh tawh ama ading hanciamin na sepna uh le amah na itna uh ama tungah na lahna uh mangngilh lo ding hi ci hi. Leitunga om Khristian buppi za ah 10 bekbek in sila taktak suah ding dinmun a neihna uh nakpi-in thupi lak uh hileh bangteng hong gahkhia ding cih lunggel dih in. Tua mite lakah nang zong khatin na kihel nuam hiam? Na kum na gual phamawh masa lo a, sila khat bangin gamtat ding le thungaihsut ding kipan lecin Pasian in hong zang lel ding hi. Albert Schweitzer in mi lungdam takpi i cihte pen mi na a sepsak thei mite hi bek hi ci hi. 34 nih ka ngimna tawh kipawl lungngaihna, lungngaih ding thu, sila khat suah theih nadingin sila bangin thu ka ngaihsut ding kisam hi. Phawk ding khawkneu, ka lungsim puakzia uh Khrist Jesu aa tawh a kibat ding kisam hi. Philippi a lian 2 a neu 5. Ngaihsut ding thudotna, kei na hong kisepsak ding ahih kei leh Midangte na ka sepsak theih ding koi kin zawzel ka hi hiam?